Next word. 8 letters. Pinapasukan. 8 letters, pinapasukan. Mahirap labasan. Pinapasukan, mahirap labasan. 8 letters. Ano? Ito. Solid, sir. Sinulid. Mahirap labasan. Ha? 7. 7. Sinulid is wrong. Talagad ka, te. Talagad ka, te. 8 letters. 8 letters. Pinapasukan, mahirap labasan. 8 letters. Sinusungkit. Sinusungkit. 8 letters. Taas kamay ha, pag gustong sumagot. Kapag puno, sinisira. Sampayan po. Ano? Sampayan, sir. Sampayan. Sampayan is wrong. Sa Next. likod po. Alkansya. Spell. ALKANSY. Pinapasukan, Mahirap labasan. sinusungkit, Pwede. binabasag pag puno. Opo. Alkansya is